إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون." Allah finn koz konsernan lazistis, laplikasion lalwa e fas a bann kriminel, kouma nou bizin konport nou. Bann ofans an Islam, li pa al koumsa mem. Lislam baz lor lazistis. Lislam, li ankouraz bann bon aksion e li sanksionn bann move aksion. E sa filozofi la, li aplik lor lindividi, me osi lor tou mizilman an zeneral. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولكم في القصاص." Qisas isi, se kan enn voler inn kokin, biensir, si tou le kondision finn reini, lerla bizin aplik lalwa. "والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما." Le voleur et la voleuse, koup zot pwagne. Parski ditor ki enn voler, enn volez fer, kan li kokin depi enn inosan, kan li explwat larzan de bann feb, alor sa dega ki li fer la, li pa rezim selman dan lapert d'enn som darzan, me so lefe, li kapav afekte lafami, li afekte enn kominote dan tou so fason. Lamem soz, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan bann ki komet ladilter, qisas, lalwa Islam li aplik lor bann finn komet lakoripsion atraver ladilter. Enn selibater, li gagn 100 kout fwet. E enn dimoun marye, alor li et lapide an piblik. Parey koumsa mem bann ki fer fasad. "يسعون في الأرض فسادا." Bann ki fer lakoripsion lor later, efrey bann dimoun ki feb, servi lalwa, lafors pou explwat dimoun, servi lafreyer pou dominn dimoun. "أن يقتلوا." Allah subhanahu wa ta'ala, so sharia, bizin touy zot britalman. "أو يصلبوا", oubien krisifie zot. "أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف", oubien koup enn lame drwat e enn lipie gos, oubien linvers, koup enn lipie gos e enn lame drwat, oubien lame gos. Alor, donk, frer e ser an Islam, Allah, selwi ki finn kre insan, selwi ki finn kre sa later, selwi ki lezislasion apartenir a li tousel. Zizman, se li ki finn kre. Larelizion, se al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki bon pou nou e ki pa bon pou nou. Se pou sa ki Allah dir, "Wa lakum fil qisasi hayatun." Dan aplik lazistis, aplik bann pinision lor bann kriminel, biensir avek tou le kondision ki rekiz, hayatun, ena lavi. Kan ou kondann enn kriminel amor, enn dimoun ki'nn touy bann inosan, direkteman parlan, literalman parlan, kout kouto, oubien bann ki fer koripsion pou touy bann lakominote oubien insan an zeneral atraver ladrog, oubien atraver tou sort kalite metod, Allah pe dir par touy zot, ena haya, se enn fason pou prezerv lavi. Prezerv lavi de bann inosan, de bann dimoun drwat, de bann dimoun ki pe viv korekteman lor later. Sa se lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lalwa la, li pa finn exis apartir de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa sete lalwa de listorik insan. Depi insan finn vinn lor later, li finn gide par sa lalwa la depi le komansman ziska lafin. Me kan enn dimoun, oubien enn kominote, oubien enn gouvernman, li devie depi le drwa semin, li renons lalwa Allah par bann zistifikasion ki inzistifiab, par so lespri, par so rezonnman ki kourt, lerla mem ki ou trouv koripsion, li eparpiye lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, frer an Islam, ou trouv koripsion dan tou le sans. Yer, ti ena enn frayer ki ti atrap lamazorite dimoun, ti pe per. Tansion ariv li problem lor semin, li et akize inzisteman. Lotorite vinn pran li dan so lakaz, li pa kone mem ki fot li finn fer. Dimoun ti pe viv dan frayer. Alor, apre enn sanzman ki ou finn fer avek ou lame, me eski nou sitiasion finn ameliore? Eski nou sitiasion finn ameliore? Eski kriminalite finn bese? Eski ou ankor kapav, aster ou'nn koumans kapav mars an sekirite? Eski ou pe kapav travay an tout sekirite? Bone blan, blan bone. Kifer? Parski ena selman enn sel solision. Zis sharia. Zis laplikasion de la sharia. Ninport ki opsion ou pou rode, ou pou sanz enn sistem avek enn lot sistem. Posibleman, lemal la, li pou mwins, me ou pa pou kapav eradik lemal. Posibleman, koripsion la, li pou mwins, me ou pa pou kapav eradik lakoripsion. Ou pa pou kapav eradik linzistis. Ou pa pou kapav trouv ou lavi ameliore. Petet ou lavi pa pou anpire, me li pa pou ameliore, exsepte par laplikasion Koran e lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki nou servi li dan enn sel mo, exsepte ash-sharia, laplikasion sharia. Alor, se pa enn laont, se pa enn kiksoz ki nou bizin kasiet dan nou leker, parski later pou Allah subhanahu wa ta'ala. Se zis pou, vedir, fer nou rapel ki solision lor later, se sharia. Se pou sa ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, sharia pou retourne, lape li pou retourne lor later. Kan Isa alayhi salam, ki bann kretien apel li Zezi, wi, nou krwar ladan. Zezi, Isa alayhi salam pou retourne, lape Allah lor li. Li pou retourne avek enn nouvo mision. Sitan ena valer dan Lislam, Isa alayhi salam. Allah pa pou anvway okenn lezot profet, pou anvway Isa alayhi salam, le Mesi, ki le profet sallallahu alayhi wa sallam finn predir e dan Koran finn predir. Li pou vini, li pou aplik sharia e pou ena lape lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam e ser an Islam, sa se enn introdiksion ki bizin res dan nou latet. Pena progre san lasharia. Pena lape san lasharia. Pena lazistis san lasharia. Lot sistem, ou pou de zour an zour, ou pou fer sanzman, ou pa pou kapav bar sa deklin dan lasosiete, ke se swa dan ou prop lakaz. Si dan ou lakaz ou pa aplik lasharia, ou pou trouv ou selil familial an deklin. Si dan ou fami ou pa aplik lasharia, lafami pou an deklin. Si dan ou pei ou pa aplik lasharia, ou pou trouv sa pei la li an deklin, e lemond pou al a la deriv san Allah subhanahu wa ta'ala, so swa san Lislam. Pou set rezon, frer an Islam e ser an Islam, nou pe trouv ki blan bone, bone blan, nou pe trouv sitiasion pe anpire. Petet dan enn lot fason, petet li pa osi kouma ti ena oparavan, me ou pe viv li, ou pe trouv li. Koripsion partou, kriminalite pe ogmante, ladrog pa pe diminie, kidnapping, enn nouvote ki finn vini avek sa nouvo sistem, kidnapping, sak zour ou trouv dimoun pe et kidnape, dimoun pe disparet. Alor, vwala lasosiete ki nou pe erite, frer an Islam. Nou pena lakapasite nou pou sanz lasosiete. Me selman, nou ena sa parol pou dir ou, pou met ou devan ou responsabilite. Ou antan ke mizilman, ou antan ke enn individi ki aksepte Allah kom so kreater, ou'nn aksepte Koran kom lasours de ou lalwa, ou'nn aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom selwi ki kapav inn vini pou fer ou aplik sa lalwa, pou ansegn ou kouma aplik sa lalwa. Si ou anvi sorti dan sa sitiasion la, ou bizin aplik sharia dan ou lavi. Si ou pena kapasite pou aplik sharia lor later, ou ena lakapasite pou aplik sharia dan ou lavi. Aplik sharia dan ou lavi vedir viv dan lalimit ki Allah finn dir. Servi ou lalwa, ou larzan dan lalimit ki Allah finn dir. Servi ou letan dan lalimit ki Allah finn dir. Servi ou lafors dan lalimit ki Allah finn dir. Viv dapre shariat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan ou lakaz, avek ou madam, ou bann zanfan mizilman, dan ou lafami, ou ki enn gran frer, ou ki enn paran, ki dimoun respe ou dan ou fami, ou ki enn gran paran, fer inpoz lasharia. الذين إن مكناهم في الأرض, bann ki finn gagn lotorite avek Allah, enn papa, enn mama, enn gran frer, oubien enn gran paran, أقاموا الصلاة, zot devwar se fer aplik lasharia par fer instor lasalat, وآتوا الزكاة, e fer inplimant lazakat, وأمروا بالمعروف, e fer ordonn lebien, ونهوا عن المنكر, e anpes lemal. ولله عاقبة الأمور. Lafin li pou dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Sakenn de nou bizin aplik lasharia dan so lakaz. أقيموا الدولة في قلوبكم تقم لكم في أرض الله. Parol de Sayyid Qutb rahmatullahi alayh, ki inn amenn lalit avek tipe konesans ki li finn ena, pou fer dimoun konpran ki bizin aplik lasharia, pa devie ver lademokrasi, pa devie ver ninport ki sistem, retourn ver Islam. Li finn et asasine pou set koz. Malgre ki ti ena mankman dan li, ti ena sertenn erer ki li finn fer, petet konsepsionelman, me li'nn mor antan ki enn mizilman, inshallah li shahid opre d'Allah, rahmatullahi alayh. Allah fer benediksion lor li, so rahmat desann lor li. Li, li'nn dir sa parol: أقم الدولة في قلوبكم. Inplimant sharia, inplimant Leta Islamik dan to leker mizilman. Si sakenn de nou inplimant sharia dan so leker, Li inplimant sharia dan so madam, dan so zanfan, dan so lakaz. Li inplimant sharia dan so masjid, dan so travay, dan so lanvironnman. تقم لكم في أرض الله. Allah, li pou inplimant sharia lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, frer an Islam, nou pena opsion, nou. Nou pena swa antan ki mizilman. Nou anvi sorti dan sa sitiasion, nou bizin retourn ver sa bann fondamantal ki Lislam finn dir. Azordi, frer an Islam e ser an Islam, ena enn konsta ki nou bizin fer pou nou konpran ki kalite li alarman, ki nou pa gagn drwa, nou kondane a reazir. Nou napa gagn drwa viv, flote avek sa kouran ale mem, kouma nou pe fer azordi. Nou pe viv, nou pe al avek kouran. Ou bizin lite pou pa tom dan ninport ki plas, ou bizin lite kont kouran pou sov ou lavi. Selwi ki pe viv dan sa pei la, li bizin konpran ki sa pei la pe al aladeriv. Pena enn retour exsepte avek lasharia. Azordi, frer an Islam, sa ki pe ariv nou, si nou pa prepar nou, si nou pa retourn ver Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou fini trouv li ki pe arive, se enn deklin dan tou laspe sosial, ekonomik ki pe ariv nou dan Lil Moris. Azordi, frer an Islam, nou pe viv dan enn sosiete, si ou pena larzan, dan enn fason parle, si ou pena larzan, ou mor. Pena lasante san larzan. Ki vedir inn fini ariv sa sitiasion kot bann dimoun ti pe dir ou dan langaz ekonomik, survival of the fittest. Ki vedir sa? Zis bann ki pou for finansierman e ena pouvwar ki pou kapav viv. Bann ki finansierman zot pou feb e zot pena pouvwar, zot pa proteze, zot pou disparet. Samem ki apel survival of the fittest. Ou'nn fini koumans viv li. Konbien dimoun azordi, li bizin fer enn loperasion irzan, me selman li lor lalis nimero 100. Li bizin atann 6 mwa pou li fer loperasion la. Lor 3 mwa, li fini rant anba later, apre 6 mwa, li fini pouri anba later. Parski ki fer? Li pena larzan. Si li ti ena larzan, li ti pou pran so larzan, al dan enn klinik pou li gagn so, vedir so ilaz, landime mem li ti pou gagn so ilaz. Sa se enn sitiasion ki pe vini, inn fini vini, nou pe viv ladan, me li pou tous tout un chacun. Ou pa pou oze al dan lopital piblik, ki nou pa dir pena servis. Non, ena servis. Me selman nou pe koz an zeneral. Ou pou gagn servis, posibleman si ou ena kontak. Si ou zanfan travay laba, si ou frer travay laba, oubien si enn dimoun lev telefonn, dir intel pe vini, ou kone kouma sistem la marse. Selman oumem, ou enn ti dimoun, si ou anvi viv, bizin ena larzan. Savedir, ou pe viv dan enn sistem pou asir ou sirvi, ou bizin ena larzan. Savedir sa se deklin ki pe ariv nou, bizin larzan. Me le problem, se pa selman ki ou pou sov ou lavi kan ou al klinik. Kouma nou dir, sistem la, li an deklin. Sertin bann frer pe fer enn refleksion. Ki mem ou al klinik, enn dimoun li per, tansion al lopital, tansion koup so lipie pou nanye, tansion britaliz twa kan to pe gagn zanfan, lanplas koup 3 pwin, koup 12 pwin. To per, alor to al klinik, eski to krwar to'nn sape avek sa koripsion, avek sa deklin? Non. Twa ti dimoun, to'nn fer enn lekonomi. 100 000, 200 000, to'nn ariv 800 000, to'nn gard to larzan. Pou kifer to'nn gard to larzan? Wi, se enn prekosion a pran. Nou tou bizin ena investisman. Nou bizin ena larzan, nou met sit, nou investi, nou trase, nou fer lekonomi. Kifer nou fer sa, nou, antan ki mizilman? Pa pou lafin lane, nou fer kiksoz ki pa bizin. Nou gard sa pou nou kapav servi. Oubien bann dimoun ki vie, zot servi sa pou zot kapav debriye, anmemtan aste zot ti medikaman. Ou pe gard sa enn tigit pou letid ou zanfan. Ou pe gard sa larzan la pou kapav fer enn tigit ibadat. Me pandan 20 an, ou'nn ramase, inn ariv 800 000. Ki ou fer? Ou al peye. Me sa ki arive, frer an Islam, samem ki apel deklin la, li pa tous enn sistem sa. Sistem la mem, li pa tous enn item. Sistem la an deklin. Pov diab! Ti dimoun la avek so 800 000 inn ramase pandan 20 an ek so lump sum. Li bizin al laba, laba kan bil pe vini, kout 750, premie loperasion. Ankor fer deziem loperasion, enn deziem faz. Alor, alafin, si li finn ere, santi li trouv li ere, li'nn sape, li'nn sanse, ki li'nn bien, kouma li retourn li, hein? Li retourn li enn mandian. Li pena nanye, tou inn fini. So savings pandan 30 an inn disparet. Parski kifer? Li'nn fini tou so kas par peye pou li gagn enn ilaz. La osi pa ankor fini ilaz la. Se sa realite la ki nou pe viv, frer an Islam. Sa realite la mem ki ou zanfan pou fer fas. Azordi nou tann bann frer, alhamdulillah, ena bann zefor. Nou ena frer, bann zenn ki Allah rekonpans zot, ki Allah motiv zot. Wi, zot pe fer bann program pou montre bann zenn kouma pou vinn bann antreprener. Selman, eski sa bann tipti zenn la, bann ti zenes la ki ti bizin montre lavwa? Me lakominote ki pe fer. Kot prodiksion nou zakat? Kot prodiksion nou sadaka? Kot sa kantite miliar ki kolekte? Pena nanye de konkre ki nou pe trouve pou nou bann zenn de landime. Fodre enn ti lekip zenn pou montre ta ti frer, vini mo montre twa kouma fer biznes. Bann intelektiel, bann gran biznesmenn, pa zot mem ki ti bizin vini pou dir, be non, to sali se mo sali, to progre se mo progre. Me pa pe fer. Me sa ki pe ariv, sa ki ou pa pe realize, frer e ser an Islam, enn danze pe vini de lwin. To ou tar, ou pou trouv so lefe. Nou pe viv dan enn pei, me anfet nou pe viv dan enn lil. Ou kone ki apel enn zilwa? Ou marse li limite. Ou ena selman 100 000, 100 000 potansiel klian. Vedir pou fer travay marse, li mwins. Sak semenn, sak mwa, ou pe gagn medsin par grap. Ou pe gagn accountant par grap. Ou pe gagn avoka par grap. Ou pe gagn dantis par grap. Pe ariv enn moman dan Moris, kot ena dantis plis ki malad ledan. Kot ena dokter plis ki dimoun malad. Petet ou pa pe trouv li zordi, hein? Parski marse la li restrin. Sa ki mo pe rod fer ou konpran, ki tou sa ki ou zanfan pou achieve. Zordi, ena enn demokratizasion sovaz de ledikasion. Bizin tou dimoun gagn akse ek ledikasion. Me apre sa, what? Ki zafer? Kan ou fini gagn ou HSC, ou fini gagn ou degre apre. Tou dimoun ena degre zordi. Me eski degre pou fer ou gagn travay? E si ou gagn travay, eski ou pou kapav roule? Eski ou pou kapav emerze? Satirasion kote medsinn, satirasion kote dantis, satirasion dan tou domenn, ziska enn avoka vinn ver mwa, counselling. Li dir mwa, konsey mwa, mo pe kit zidisier, mo pe al fer biznes. Pena travay, kifer tro boukou partou. Alor, frer an Islam e ser an Islam, sa ki pe ariv nou, se ki nou bann zenn pou erit enn sitiasion kot pa pou ena travay. Boukou dimoun pe fer letid. Li sagrinan, fer leker fer mal. Ou avoy ou zanfan al aprann degre Islamic Studies. Bann lotorite konserne okouran zot. Ou pa pou gagn travay, ou piti pa pou gagn travay. Pena travay Islamic Studies. Bann ki pe al fer 4 an BA Islamic Studies, ki pe depans par santenn de roupi, santenn de milie, dan sa lil Moris, depans so letan, depans so lazenes, depans so larzan, so transpor, depans so lasante. Pou alafin, li gagn sertifika, li pe krwar li pou gagn travay, mwa, mo donn ou garanti. Garanti dan minister, dir, pena travay parski Islamic Studies o nivo segonder pe cancel. Kifer pe cancel? Zanfan pa al aprann aster Islamic Studies. Dan kolez, zanfan pa interese Islamic Studies parski dan Langleter inn fini fer enn travay, inn fer Islamic Studies vinn enn size pli difisil ki existe. Inn sanz syllabus. Zanfan pa pou kouyon pou pran enn size ki li pou al, potansielman li pou gagn CD, si li pa fer. Arabic, al get survey. Mwa, mo'nn fer survey. Kan mo pe koze, mo pe koze ek enn konesans de koz. Kan dan enn institision islamik, kan dan enn institision islamik, kan zanfan pe rantre, lor 300 zanfan ki pe rantre, 200 ladan ena A plis, Arabic A plis. O nivo HSC, kan li monte ariv HSC, dan sa 200 la, zis de ki fer arab. Al konpran. Ki ou zanfan, mem kote profesora, al gete komie pe fer part-time. Pa pe gagn travay full-time. Zis pe servi zot pou enn semenn, pou de semenn, apre placement par isi, placement par laba, pena travay. Abe, nou kominote, kan nou pe trouv sa deklin, kan nou pe trouv demin nou bann zenn pou ena degre, li pou ena konpetans, ki sitiasion emosionel de sa zanfan la? Kouma li pou reazir? Mo rafresi ou latet, sa ki'nn ariv dan Tunizi, kan enn dimoun, enn gradie, inn met dife ar li, li swisid li, mousalman. Eski pou ariv sa dan nou sitiasion? Kan tou bann zanfan, bann degree holders, selman pe res lakaz, pe get figir. Ou'nn fini trouve apre Covid, ena medsin inn vinn marsan dizef. Ena medsin inn vinn pint. Ou deza okouran de sa sitiasion la. Me selman le problem, frer e ser an Islam, eski nou pou atann sa sitiasion la vinn lor nou? Nou deza pe fer fas a linsekirite. Nou deza pe fer fas dezintegrasion sistem ekonomik e sosial. Eski nou le demin nou trouv nou enn kominote ki nou pa pe kapav sirvi parski nou bann zenn somer, me selman degree holders? Eski nou anvi viv dan sa sitiasion la? Alor donk, frer an Islam, reflesi lor la. Reflesi lor la. Allah inn donn nou enn solision, aplik sharia dan twa. Aplik sharia dan to fami, Allah pou pran to sarz. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء." Si bann abitan de lavil ti ena iman, zot ti ena taqwa, ki vedir zot ti aplik la sharia, "لفتحنا عليهم بركات من السماء", Allah ti pou ouver benediksion depi lesiel lor lakominote. Alor, osi parey, dan sa realite ki pe vinn ver ou, a tout vites sa sitiasion la pe vini. Mem ki ou dan ou comfort zone, mem ki ou kapav ena enn travay, pa krwar ki ou an sekirite, mo frer. Alor, nou, mizilman, nou bizin leve, frer. Leve, reazir. Si mem bann elit pa pe reazir, reazir oumem. Reazir a tit individiel. Fer bismillah. Allah subhanahu wa ta'ala pou sov ou e ou fami. Fer bismillah, aplik la sharia. Allah subhanahu wa ta'ala tir nou dan sa sitiasion ki nou ete. Nou alatrenn dan Lil Moris. Kominote ki alatrenn, se kominote mousalman. Se pa akoz linkonpetans, se pa akoz nou pena potansiel, se pa akoz nou pena kapasite, se pa akoz, eksepte lindiferans, legoism ki sakenn pe kre dan nou leker, se sa ki pe amenn nou dan enn sitiasion parey. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou bann zarm. De zarm ki Allah subhanahu wa ta'ala servi souvan dan Koran. Fizik, nou lekor e nou larzan. Lalit, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz lalit dan Koran, li koz lalit arme, e larzan. Larzan enn kiksoz ki inportan. Konn zer ou larzan, mo frer. Pa souzestim koudrat Allah. Ou avek ou madam asize. Travay pou ou ziska ou lamor. E travay pou ou madam apre ou lamor. Ou ena zanfan asize. Panse, Allah subhanahu wa ta'ala pou met panse dan ou lespri. Pou fer sa 1 roupi la vinn 10 par barakat Allah subhanahu wa ta'ala. Pou fer ou trouv bann mwayin de sorti. Parski pa mwa ki dir sa. Wa man yattaqillah, selwi ki ena lakrint pou Allah, li viv dan lalimit Allah subhanahu wa ta'ala, mem omilie dife, kouma nou deza dir lor sa minbar, Allah pou donn twa freser. Omilie sa deklin, seki pe arive, se zis, kouma nou dir, le tip of the iceberg sa, se zis sa lao la, sa le some. Ena sa gro, vedir sa gro degradasion la pa ankor paret. Pa ankor paret. Sa gro degradasion ki pou arive kan tou pou kolaps, ou pou vinn kouma Lafrik. Ekoute ki mo pe dir ou. Kifer? Parski se zis enn elit ki pou zwir demin pou ariv sa dan Lil Moris. Si ou pa sov ou lapo ou mem, si ou pa sov ou fami, ou pa fer bismillah ou travay zordi, dousman, dousman, enn lot travay, ziska ki nou fer dwa ki lakominote konpran ki Allah gid sa bann ki ena alatet de bann institision, fer zot pran konsians ki nou bizin sap nou kominote organize. Nou ena enn trezor ki apel Baitoul Mal, enn zarm extraordinerman for ki kapav fer nou emerze, sorti alatrenn, vinn elit de sa pei la, sistem Baitoul Mal. Avek sa Baitoul Mal, nou kapav sov nou bann zenn. Avek sa pouvwar larzan ki ena atraver sadaqa lillah, zakat, nou kapav donn nou bann zanfan bann priorite pou zot kapav emerze. Me si lemond inn tourn ledo, ou koumanse ou? Allah subhanahu wa ta'ala pou ed ou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti koumans enn sel. Allah finn ed li. Malgre ki nou pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou kone ki Allah finn dir, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Selwi ki ena lakrint pou Allah, Allah pou fer enn sime sorti pou li. "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Allah pou donn li nouritir kot li pa atann. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu furqanan." Kot pou koumanse, ena taqwa pou Allah, Allah pou ouver to semin. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.